Salam saudara, bertemu kembali. Saya Pita Husia. Saya ingin berbagi kesaksian buat kita semua. Kesaksian ini bertajuk Setia Sampai ke Garis Akhir. Semoga ia dapat menambah semangat dan menginspirasikan kita semua dalam meneruskan kehidupan yang kian mencabar ini agar kita tetap setia pada Tuhan sampai ke garis akhir. Saudara, mari kita lihat firman Tuhan dalam 2 Timotius pasal 4 ayat 7. 2 Timotius pasal 4 ayat 7 yang berbunyi, Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. Saudara yang saya kasihi di dalam Tuhan Yesus Kristus, hidup kita di dunia ini hanyalah sementara. Ada waktu kita lahir ke dunia, daripada bayi menjadi kanak-kanak, menjadi remaja, dewasa, tua, dan seterusnya sampai waktunya nanti kita akan meninggal dunia. Tidak seorang pun yang boleh mengelakkan daripada tidak melalui yang satu ini, yaitu kematian atau bahasa mesranya telah dipanggil Tuhan. Terlebih lagi sekarang ini, kita sedang dalam lockdown karena pandemi COVID-19. Saban hari kita mendengar berita yang diumumkan oleh Kementerian Kesehatan dan juga pihak kerajaan mengenai peningkatan kes jangkitan COVID-19 yang semakin mencecah, meningkat ke angka 8.000 dan 9.000. Bahkan kes kematian setiap hari purotannya antara 70 hingga 80 orang, juga pernah mencecah sehingga 126 dalam sehari suatu ketika dulu. Saudara, jika kita lihat di hospital-hospital dan juga pusat kuarantin seluruh negara telah penuh sesak dengan mereka yang dijangkiti COVID-19. Sangat kasihan kepada frontliner atau petugas barisan hadapan yang begitu bertungkus lumus setiap masa dalam merawat mereka yang sakit ini. Namun begitu, sebilangan pesakit COVID-19 di ward ICU ada juga yang meninggal dunia. Saudara, ini hanyalah sebagian daripada contoh kes kematian yang disebabkan oleh COVID-19, dan ada begitu banyak lagi kes-kes kematian lain yang diakibatkan oleh pelbagai penyakit-penyakit yang lain. Berbalik semula kepada pembacaan dalam 2 Timotius pasal 4 ayat 7 sebentar tadi. Hidup ini ibarat suatu pertandingan. Sebagaimana yang kita lihat dalam Alkitab, di mana perjalanan hidup Rasul Paulus sebagai hamba Tuhan dan juga orang percaya dalam mengikuti Tuhan Yesus. Beliau menghadapi pelbagai ujian dan tantangan yang tidak mudah. Kesukaran, penderitaan, aniaya, bahaya, dan ancaman dalam hidupnya. Namun kita melihat Rasul Paulus tidak mundur sedikit pun dan menyerah dalam melayani Tuhan. Demikianlah juga dalam hidup kita, saudara. Apapun permasalahan atau pergumulan yang kita hadapi, bagaimanakah cara pandang kita terhadap masalah itu? Pandanglah Tuhan Yesus Kristus. Pandanglah Dia sebagai satu-satunya yang boleh memberikan jalan penyelesaian bagi setiap masalah kita. Pastinya segala sesuatu indah pada masanya. Dan yang pasti,
supaya kita tetap setia sampai ke garis akhir. Ramai orang yang mudah menyerah, kalah, atau berputus asa. Saat menghadapi masalah dalam hidupnya, mereka menyerah dan berhenti di tengah jalan. Ada juga yang meninggalkan Tuhan. Mereka lupa bahwa ada upah yang besar yang telah disediakan Tuhan bagi mereka yang setia sampai ke garis akhir. Saudaraku, mari kita renungkan perkara ini. Kita tidak tahu bila mana waktu kita akan dipanggil Tuhan. Adakah saat kita dipanggil Tuhan itu kita berada di dalamnya? Atau adakah saat kita dipanggil Tuhan atau meninggal dunia, kita berada di luar Tuhan Yesus? Hidup hanya sekali dan mati adalah sekali sahaja. Seterusnya kita akan diadili kelak. Justru itu saudaraku, saya mendorong kepada kita semua, termasuklah diri saya sendiri, supaya tetaplah setia sampai ke garis akhir. Sekali lagi saya katakan, tetaplah setia sampai ke garis akhir, yaitu saat kita sudah tiba masanya akan dipanggil Tuhan. Saya akhiri perkongsian ini dengan satu kesaksian. Kesaksian mengenai seorang paci bernama Sambion di kampung kami di kota Blut Sabah. Ketika itu, umur paci itu sekitar dalam 80 tahun lebih, sewaktu dia dipanggil Tuhan atau meninggal dunia pada tahun 1999 ataupun tahun 1999. Nah, apa yang memberikan kesan yang sangat mendalam kepada saya ketika itu dan sehingga kini ialah apabila melihat keberadaan paci ini yang hidupnya sangat sederhana, seperti mana mereka yang lain juga di kampung yang hidup sangat sederhana, tetapi yang membezakan ialah paci ini begitu giat melayani Tuhan di masa hidupnya. Dan pada waktu ketika dia hampir meninggal dunia, paci ini sempat membawa semua orang yang ada di sekelilingnya untuk berdoa. Kalau boleh saya katakan, lebih kurang beginilah kata paci itu. Mari kita berdoa, kata paci itu pada semua ahli keluarga yang ada di sekitarnya pada waktu itu. Butiran doa paci ini hampir tidak dapat didengari karena dalam keadaan tenat dan dalam masa dia berdoa, beliau meninggal dunia. Haleluya, puji Tuhan. Marilah kita yang masih diberikan kesempatan untuk menghirup udara atau masih bernapas ini, agar tetap setia sampai ke garis akhir. Iya, tetap setia sampai kita dipanggil Tuhan. Saya Peter Hosea, sehingga kita berjumpa lagi di waktu dan kesempatan yang lain. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Terima kasih.